Цӕлыччы ныр дӕр ма иуварс кӕнынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз майы мӕйы тыхджын къӕвдаты фӕстӕ хъӕу доны бын кӕй фӕцис, уый. Хъыгдард баййӕфтой 30 хӕдзары. Цыппар мӕйы адӕмӕн ӕххуыс кодтой хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ, бархионтӕ, амалхъом адӕм. Ныр Цӕлыкк цы уавӕрты ис, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Ацы хъуыдыимӕ разы сты Лалыты бинонтӕ Цӕлыккӕй. Хъыгдард баййӕфтой цыппар мӕйы размӕ цы донивылд ӕрцыд, уым. Хӕдзар доны бын фӕцис. Кӕд агъуыстыты хъуынайы тӕф нал кӕны, цырыхъыты нал цӕуынц, уӕддӕр сӕм нырма аразинӕгтӕ бирӕ ис. Абон дӕр ма бинонтӕ сӕхи хъаруйӕ тох кӕнынц ӕрдзон бӕллӕхы фӕстиуджытимӕ. Райстам миттӕ, кредиттӕ ма хъӕумӕ сарӕзтам, куыд нӕ бон уыди, афтӕ. Фундаментӕй, пъолӕй, комнӕты куыд нӕ бон уыди, афтӕ сӕ скодтам иууылдӕр. Уынгтыл уӕлӕмӕ схӕцын хъӕуы, цӕмӕй фӕндӕгтӕ бӕрзонд сты, уӕдта уынгтӕ та ныллӕг сты ӕмӕ мидӕмӕ бырсы дон куы рацӕуы, уӕд. Хӕдзарӕн йӕ алы къуым дӕр хъыгдард баййӕфта донивылды рӕстӕджы. Агъуыстытӕ ныр дӕр нӕма бахус сты. Ацы уаты цӕры дӕсаздзыд сывӕллон, ныр дӕр ма дзы уымӕл у. Комната до сих пор мокрая. Уатӕн ныр дӕр ма йӕ къултӕ хуылыдз сты, хъуына. Мӕнӕ ацы скъаппы бын пъол у донласт, уазал, бӕгъӕввадӕй цӕуӕн ыл нӕй. Цӕмӕй бӕстыхайы ногӕй дон ма ӕмбырд кӕна, уый тыххӕй йын йӕ алывӕрстӕ ӕрӕхгӕдтой. Хӕдзары дзаумӕттӕй чи нал бӕззыд, уыдон аппӕрстой. Уаттӕй иутӕ бацалцӕг кодтой, иннӕтӕм дӕр чысылгай бавнӕлдтой. Пъолы ӕмвӕзад систой 40 сантиметры уӕлдӕр. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ кӕнынц сӕ сывӕллӕттыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Ӕрдзы знӕт митӕй ныр дӕр ма тӕрсынц. Адӕм сӕхи банчы кредитты баппӕрстой, ӕндӕр ӕххуыс афтӕ дӕр нӕма федтой. Уӕзласӕн хӕдтулгӕйы ӕрдӕгхур цемент ӕртӕ голладжы ӕмӕ ууыл ахицӕн, афтӕ алы бинонтӕн дӕр. Афтӕмӕй та ӕрдзон бӕллӕхы азары дӕсгай хӕдзӕрттӕ баййӕфтой хъыгдард. Бынӕттон администрацийы сӕ фӕныфсджын кодтой алы бинойнагӕн дӕр фӕйнӕ 5000 сомӕй. Фосхаттӕн ракалди дон. Мӕй пӕцъӕттӕ фӕкалдтам, тъудӕрдӕ фӕсӕдӕ кодтам. Мах та фӕфӕдӕфтӕ кодтам тынг бирӕ. Мӕ дӕр мӕнӕ тӕрсгӕ кӕнӕм, йӕ исты къӕбӕк куы уа, та нӕ ма фӕласа. Мӕ ныххуысдзинад дӕр хицаудӕй ницы зонӕм нӕма. Мӕнӕ цыдӕр хортӕ ластой шебентеттӕ. Мӕ фӕйнӕ фынддӕс фелисты, дӕр ницы нӕ зонӕм хицауадӕй. Бынӕттон администраци ацы хъуыдыимӕ разы не сты. Алы мадзал дӕр, дам, аразӕм, цӕмӕй адӕмӕн баххуыс кӕной. Ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕн уал се 60% аиуварс кодтой, кӕнынц профилактикон куыст дӕр. Кӕмӕндӕрты ӕрбаластой цементтӕ, шифертӕ, щебенкӕ сын ӕххуыс кодтой, цӕмӕй сӕ уынгтӕ ссыгъдӕг кӕной. Стӕй ма сын мӕнӕ районы бюджетӕй ӕхсай фӕрӕзтӕ кӕнынц алы адӕймагӕн дӕр фӕйнӕ 5 мины мӕ сын сӕ сӕ линолеумтеттӕ кӕмӕн здымстысты, уыдоны хсӕн дӕр сын банымадтой ӕмӕ сын сӕ дӕтдзысты. Скъахтам дренажный сооруженитӕ, скодтам хъӕуы сӕрмӕ, цӕмӕй дон хъӕумӕ мауал ссӕуа быдырты. Тӕрккъӕвдаты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны хъуыддаг цӕрджытӕн ӕрынцад сӕхиуыл. Ницӕмӕ ӕмӕ никӕмӕуал ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Сӕ зӕрдӕ дарынц ӕрмӕст ӕрдзыл. Ахӕм тыхджын къӕвдатӕ сыл кӕй нал ӕрцӕудзӕн, ууыл. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстон хабӕрттӕ.